Изенер Лариса Иннокентьевна начал на Сарарне. Начал там. И кому он бешил, что тексты алзы по Харахтан Курбинчиткан, шумга Курспарган библиотека хайдыр булды? Ну, по Иштканчил, пстан библиотека Раминсахчем, уга Танаглар шел булды, межрегиональный семинар Иштырпсков специалистерга кшик балажықтырдан тоқчатқан садиктырды тоқчатқан аймақ басқа специалистерге семинар Иштырпиргіпс. Уға ол тузолық болған аның аймақ регионардың келгенір пісері. Аның біз проектор басқабыз. Ол проекторды біздің шайғы тұсты ысыпсқабыз. Пер проект всероссийский конкурс сары. Псаган мапстандар, аспскоп тох перкшичк блок тукюст перкапс. Хайда базлган пшиктер харах кюрбинчат кон кезлерге. Ше от стикабр да пске шапсаста нема килкан пшик. Диплом килкен, паза книгалар килкен, амғы наундейлардан ғади тоғынырғы библиотекаларға. И килкен антық, что пыстың библиотека кішпарғын ең жақсы библиотекалардан санына Россияда. Анда арылысқыныр прай 316 библиотека. Ол немеді, 316 заявкын алып алғынды, біз лонг-листқа кірпарғымыз. И журиді болғыныр профессорлар, ректорлар, ең... Магат немелердің, академия культуралардың, базы директорлары, ең олық библиотекалардың, Санкт-Петербургтың, базы Москвадағы. 16 жүрінің членері пістің библиотекіні, публокта инновационный библиотекалардың санына кеш салғыныр. Пістің опыты прайтарыдыр пістіп. Пшек келген экономика зархынан ғади, ол инновационный библиотекалардан санына кірпарғыпс, ғади Россияның экономикасын көтірірігі библиотека тоғызының қостыры. Бұл ам сірерші ең Россияда ең артық библиотекаларынан пірсі болшызыр, аңзы сірергі ше қайдығы ондайлар асшы. Ол пістіңні тоғыз неміз прайға кәседағы немі... Нема шуртып жатқан кезлер піске полыс бергінір. Пістің общественный организация ол Всероссийское общество слепых. Ана ұстық жызы Светлана Павловна Лукина ол піске матып полыс же. Піс общественностың шоғын іспізі біз. Шоның немізін сұрыныстарын піс мұндық проекторды бірде апарып болбыз. Шоның қайдық неміз сұрше піс андық немін ітсі біз. Пістің тоғызып сүйізділші, апостың сағызының ұрық бар болбыс, саның үшін прай тоғыстырды сақытшым, шоның ғады тоғынырғы керек, и немі күздіргі, немі пістің регионы, шақсы сархының. Ақшы жы онағылы поздыл бенже прай немілергі, негіларға да, прай ол неміні прай достаточны сүйіздіргі керек, аның үшін немі... По экономической сархинам купске хозым пирше сахачим. Базы халганджи шыларды сырыр бу республикадағы библиотека ши пост кузынан нинжи-нинжи книга сығарсылды харық көрбен шеткан кіздерге аныда чемнерге ойнымыз. Ол тоғысты мұнан мандар узырыдыр ғады? Мұнан мандар узырыдылыр ол тоғыс. Шылсай біз олырға андары финансы немі салчебіз. Күздергі сақчебіз бұ немі пістің сықын книгылырды ол пістіңні базы данықты болбызын. Біз оларды базы данық, немі российский базы данық библиотекалардың ішебіз. Базы международный сақычебіз. Пұлы күнірді пістің қығырық жылыр, Германияның таплық бардылыр. Пістің базы данық сары кіршелір. Пістің читатель бұлшелір, пістің ол цифровой технологиялардың. Тываның читателір бар пістің библиотекінің. Пістіңні регионың неміз, а немі. Қади библиотекір шоқтысы, телефон оңдайынжы, онлайн немілірді қади шоқтысы. Аның үшін пістіңні регионың қығырық жылары неміз, а қарық көрбен жатқан басқы-басқы регионырдың пістің қығырық жы болып санынырғы сақытшелер көбізі. На кезлер сабыры қозылып отыршылыр, я апедеші республикады қарықтың кенік шоңның саны қайдығдыр, ненжі қығырғы жасырырдың саны? Пістің 638 бүйінгі күнге ол
Пришел ты узун не махыгрых же куп уга не ма школага чурбин жаткан балар пуша яга туга куп басқа регионар там пстан хакаси зары күшчелер не малар садиктер шогул тушелер басқа регионар да школалар шогул андах специализированный пстан ул не ма инвалидтерга не ма палачыктарга харахтан хомый пу чахсы регион санырчы иже пабаларга анын үчүн ул школанын ибир садиктердин ибир токуп жаткан организацияларга тогонорго керек уга чахсы республикада бар харахтан кенне колганларга көрүлгөн улган сааты школа бар библиотекалар библиотека бар анын үчүн прай районный библиотекалар токутчулар пу пистин библиотеканын книгалары паршылар мероприятиялар иштиршелер Пазы конкурстарда аралсылар. Правил тоқысты біз тұрқысалғы біз правил библиотекарлардың ады уже хайтетергі пілтісті. Олар көрімділер ол қарықтың қомай тоқыт жатқын кізілердің тоқыт жатқын библиотекарларды. Правит аншезер, аның үшін біз сақчы біз немі. Тыңны, ну, сырынергі сақчыбыз, басқада кішіг алы жықтырың тұтылбызын. Бұл күнірді пістің, кізластың, Сығдырыдық болған андар апарыңар книгаларды түпше біз кізлас тоқытшы, но анды қарықтың көрбен жатқын кізілер тапылшелер, тифлы флешплеерлер, біздің библиотекарлер районырдағы, алы жықтағы, прай немі пілшелер, релефны точечный книгалар бар, қолуқтың ісшін книгалар, ол прай профессиональный сархының біздің теледік барше, мұның мұндары тоқыстыр сақчым көйдірілер, аның пасқы сақчым кішік алдағы библиотекалар, паркелзінер қажын болзы, ұлық библиотекалар зары, Санкт-Петербургтағы алайбы қызылжарды оға ұлық современный библиотекалар, аның үшін мен сақчым немі. Позыпстыңны немі қадетергі теледігі етпіскі, пасқы прай республикадағы библиотекалар мағат тоғынзынер кенік кізілірінің. Слердан же пар по ибраиль шрифта на сагаршан тиреглер и пасхада я. Тиреглер пстанул современные технологии лер. Ибраиль там сагаршан пазы выпук нима хара картины лер был за. Ан кютер все всхолдан тутло пальчан антар печка бар пстанул пес. Анын нима хара рисунок тарда кютер все вс. А хара кюрбин жастан кизлер гюлдарга нима Аймақ басқы өңдір керек жоқ, оларға қолдың тұтылып біліп балырға керек. Аның үшін немі, андығы немі бар, пістің базы қығыржын немі, шытайушы машины тіпатылш, андығы аппарат бар. Андары пласкопечатный онағы текстерді салыпсы, ол текстерді қығыршы ол. Прелері рецепт қығыр балырға, презі андығы немі. Но ол тыңны востребованы неміз көбізінің бар, пістің бар автоматизированы рабочий месті қарық көрбен жатқын кізінің ол говорящий программалардың тоқыт жатқын компьютер. Пазы дисплей бар брайлевский. Ну, көп аймақ басқа тирігілер бар, немі шақсылындырырға, немі тоқысты. Қайзы қығырық жылар үсірірінің пілчелер өдік қықаске білістерін я өрнемісті ескіміз. Аны қостыры қайдесілер тоқыт бар шызыр өтін үгірчезер балай қайде? Олар бұстар үйгірінчелер. Бұстар үйгірін бұл немі кейбілістерді. Бұстары басшелер. Вот Анна Сергеевна прай қақасының пісері сығдырдығылар болған. Алғыс қақас телевидение знандығы немі. Шақсы сұрпыс қызар. Анна Сергеевна ол немі. Анна Апсағы Федор Григорьевич Зайцев кейбілістер басы. Олар Анна-Анның татыр тіліне немі челер. Көп немі орыс қақастырдың немі ыныр қызының ары көп басы, аймық басқы немі сілік тадыр қыстырдың ары басы Федор Григорьевич. Аны тадыр тіліне преписателерді сұрбалшепстіп же немі айлын тірперзінер тадыр тіліне. Ол немі аның Анна Сергеевна үгірінші ол стихтірді. Аймақ басқа ол бірлі стих бірлбен жол көп аймақ басқа стихтар тадыр тілінің. Бұшылға ше қайдық бөгінір тұрғыз жазар? Бұшылға пістің ұлығы қайдық бөгінір пістің едек проекторды аралызырға. Межрегиональный проекторды, всероссийский проекторды. Прохоровтың проектіна базырға сақытшы біз немі. Сақыстыр аймақ басқа кірші. Выставочный тоқысты тасты басқа ол библиотекаларға көп. Шейтігілерге шейтіргі немі. Базы пістің ұлық болыр бенефис читателі тіпанды. Қығырғы жының бенефизі ол барыр немі. Районыр жы барыр ол немі.
Пазы конкурс сығарырбыз, пазы қолдың етілген книгалардың ары. Сығарсыныр, балы жықтырға жетпенжі рукодельный книгалар. И үзін жүзі болыр, пыстың Пушкиннің балы болыр. Андары бірай немі етек келірлер аймақ басқа алырдың, ғорықтырдың, қарық көрбен жатқын кізілер. Немі бірай тонын, бірай вейерлығы болырлар, яндыз. Кибелістер ғығырырлар, сарыныр-сарыныларлар. Ну, олық андығы проекттер пыстың тұрлып, шандары темнің үргі көп, тоқыс керек, күс керек. Аның үшін сақытшым немі тоқыс түр көп. Амандық литературный гостинылар аймақ басқа тоға азығыларды біз немі санға үзін албен жеміз. Ну, Париж немі специалист ғығырырғы. Москваның балы біз Санкт-Петербургтың специалистердің үші тоғын ұсқын. Ғади тоғын ұрғамына технологиялар асыл жәлдір. Терминар алыс жәлдір. Аймақ басқаның үшін немі андық бір семинар ештір біз үргіз ақыт Алғыс болсын, Лариса Иннокентьевна, постың тоғызын прайшарт біркін үшін пұшылысырырге оңынық болсын, аным жоқтыр. Аным жоқтыр.